Og það er mjög rómantískt að geta opnað þetta út og notið sólarinnar sko. Við erum öll á sama stað þegar við komum inn, eða það er að segja við erum nýjir nemendur. Þetta er bara eitthvað að klöfa við, þetta er svona stundu virkar þetta, maður veit ekkert af hverju. Já. Og þú munt aldrei nokkuð sjá eftir því að hafa stigið skrefið og farið út. Einu sem maður notaði ekki var heldur sjálfbærni bara. Nei. Þú veist, við flokkum þetta þegar við erum búin með þetta.